Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten pour sa Merkredi le 27 Me 2020. Nou vwar bann gran tit sa bilten pour konmanse. Minis responsab pour tourizm i eksplik bann mezir ki pe ganny pran letan pei pou rekonmans akey bann viziter byento apartir Zen, e sa pour bann viziter ki sorti dan serten pei selman. Sekter lapes semi-endistriyel pe repran zot aktivite dousman apre en peryod letan dan COVID-19, kot ti napa preski ditou vol e plizyer pei Lerop ti'n ferm zot lafrontyer. Lasanble Nasyonal in aprouv en prozedlwa ki donn lotorite pouvwar pour pran aksyon kont dimoun ki enplike dan vyolans domestik. Enn bann temwen ki Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in ekoute ozordi i frer Rival Dugasse, enn bann prizonnyen ki ti ganny touye ansanm avek Patrick Sofwa, Pointe aux Sels. E sitiasyon COVID-19 dan larezyon, ozordi Mayotte in rikord 11 nouvo ka e La Réunion enn. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Apartir mwan prosen, an Zen, ki pe aprose byento, Departman Tourizm pou konmans ouver pei avek serten group viziter. Sa i bann viziter o de gam ki annan larzan, ki'n eksprim lentere pour lwe avyon prive pour vin vakans isi. Minis Dogley i dir sistenm zot in met an plas, se sa bann viziter pou al lo bann zil ki annan lotel lo la e pa dan bann letablisman lo Mahé, Praslin, La Digue ek Silhouette. Dan en konferans lapres bomaten, Minis Dogley ti dir ki sa pou avek gidans Departman Lasante lo bann pei ki sitiasyon COVID-19 in stabilize e zot to lenfeksyon dan kominote i ba. Dan premye faz relans lendistri tourizm, apartir mwan prosen an Zen, Minis Didier Dogley dir zot pe fer li dan en fason kot pei i annan maksimonm kontrol. Pour konmanse la an Zen, i dir zot pa pe ekspekte en gran kantite touris ki pou vin isi. Menm sa, i annan bann etranze ki annan larzan ki'n montre lentere pour vini dan bann avyon prive. Pour sa, i dir laranzman ki'n fer anliny avek gidans Departman Lasante, se ki sa bann dimoun pou kapab vin isi. Selman, zot pa pou reste lo Mahé, Praslin ek La Digue. Zot pou al reste dan bann lotel lo bann lezot zil apard sa trwa. I dir sa bann zil i retire avek larestan popilasyon e zot kapab fonksyonn konman bann sant karantenn lo zot menm. Nou annan Frégate, nou annan Félicité, nou annan North Island. I plizoumwen sa bann zil ki nou pe regarde. Zot annan zot sistenm sekirite, zot annan zot vila, e laplipar sa bann dimoun ki al anler lo sa bann zil eksklizif, zot pa bann dimoun ki pe rod kontak ek dimoun. Zot plizoumwen bann dimoun ki tre diskre, e zot pa le dimoun, pa le bann paparazzi vin tir zot portre, bann zafer, zot tant pour reste plizoumwen dan zot vila, antre zot, bann keksoz koumsa. Alor, pour en Seselwa, li ganny kontak ek sa bann dimoun, i risk, I mean, posibilite i tre ba, unless ki ou pe travay dan sa lotel li menm. E pour sa, nou annan bann guidelines ki'n ganny met an plas. Pour sa bann touris ki pou vin isi, Minis Dogley i dir zot pe fer en sistenm kot zot minimiz risk depi kot sa bann dimoun i sorti. Premyerman, Departman Lasante isi i bezwen konfirmen ki sa pei kot sa viziter i sorti i en pei kot lakantite ka e to transmisyon i ba oubyen stabilize. Sa pasaze pou bezwen vin avek son sertifika ki in teste negatif pour tes ki'n fer avan ki'n kit son pei. E i pou osi bezwen annan laprev lo non sa lotel kot i pe al reste. Akoz nou pa pou allow bann dimoun pour bouz sorti kot tel lotel pour al kot tel lotel ler nou konmanse. E nou pa pou allow zot osi pour bouz partou, pour al parmi popilasyon, pour soz, akoz demen si i annan en problenm, contact tracing pou vin tre konplike. Alor nou le pour dir, depi ki zot sorti, zot annan zot voucher, pour dir si mon pe al Frégate, mon pe al North, ouswa mon pe al tel zil, vwala mon voucher, mon pey en deposit, mon pe al tel landrwa pour tan peryod letan. E ler zot vin isi, apre, i posib ki Lasante i fer bann tes ankor ler zot ariv isi Sesel, i pou annan en charge 50 dolar ki zot pou bezwen peye pour bann health fees. Apre sa premye faz an Zen, Touzour avek gidans Departman Lasante, Minis Dogley i dir se la apre ki dezyenm faz reouver lendistri tourizm pou konmanse. E sa i ver Zilyet, kot viziter pou kapab vini e reste dan bann letablisman touristik lo Mahé, Praslin ek La Digue. Me ki lopinyon Lasosyasyon bann Letablisman Touristik, SHTA, lo sa sistenm ki Departman Tourizm pe met an plas, sirtou prenan kont ki dan kad premye faz reouver lendistri, bann kliyan pou pe al reste dan bann lotel o de gam lo bann zil, e bann letablisman touristik lo Mahé, Praslin ek La Digue pa pou benefisye. Pour mwan, mon war li, si mon met en hat patriyot Seselwa, mon pou kontan pour dir at least, menm si vre, i unfortunate ki bann serten lotel, bann pti guest house ki byen bezwen sa biznes, defwa pa pou ganny toudswit, me nou bezwen get li en fason pli global e gete ki nou apresye ki en pti pe larzan pou rant dan pei, e osi ki nou bezwen sa trial phase ki pou fer sir ki tou sa ki Minister Lasante, Minister Tourism pe met an plas, i pe ganny adopte, i pe ganny efektivman met an plas. E so mon krwar nou pou bezwen ser sang ankor en pti git pour fer sir sa bann dispozitif i pran plas avan ki nou ouver en pti pe pli an gran. Me sa nou, mannyer nou'n koze, bann biznes Praslin, Mahé, La Digue ti pran an konsiderasyon. Antretan, menm si pa kler ki kantite deviz ki pou vreman antre dan pei avek sa reouver sekter avek bann touris, kot bokou sa bann gran lotel lo sa bann zil, zot propriyeter i bann etranze, Minis Dogley in dir ki alafen di zour toudmenm, bann servis lokal, sirtou bann ki atase direkteman avek sa lendistri, i benefisye e larzan i antre dan nou lekonomi. Menm sa, kot sa konferans lapres bomaten, ti annan santiman ki petet alavenir, plis i devret pe ganny fer pour ede tir plis benefis dan sa domenn. I en vye batay. Large hotel, zot annan en lafors, zot annan osi bann kontra enternasyonal whereby zot vann plizyer lotel sa menm group partou letranze, so zot kontan fer peyman en sel landrwa, pa neseserman Sesel, me ler ou fer booking atraver DMC, ou ganny en pe sa larzan, at least ki get channel through bann labank. Anyway, selman sa, parey mon dir, i en kontroversi ki mon pa tro le ouver ozordi, akoz en ta lefor in ganny fer, sa i en trial. Wi, si i annan de keksoz ti merite fer pli byen, nou'n war, par egzanp, pour bann zafer Silhouette, nou pa ladan. Parmi bann pei potansyel ki Departman Tourizm pe ekspekte dan kad sa premye faz viziter an Zen, i annan Izrael, kot Minis Dogley i dir deza diskisyon in konmanse avek bann Izraelyen ki pe montre bokou lentere pour vin vakans isi. Apre, i annan bann pei Lerop, tel ki Lotris, Norwe, Laswis, ki zot nivo lenfeksyon i ase ba. E sa i osi bann pei ki Bord Tourizm Sesel i dir zot pou targete evantyelman enn fwa Departman Lasante in donn laprouvasyon. Antretan, touzour dan zefor pour fer sir ki keksoz i deroul byen, Departman Tourizm in osi travay lo plizyer gid pour bann letablisman touristik ki zot pou bezwen zwenn avan zot kapab konmans akeyir kliyan. Sa departman pe osi devlop en app lo telefonn ki bann viziter pou kapab enstale zot telefonn pour konn en pti pe zot mouvman an ka ki annan en ka COVID-19 e bezwen konn en pe bann dimoun ki zot in vin an proksimite avek. Lapes ton par bann peser dan sekter semi-endistriyel pe repran dousman apre en peryod letan kot marse kot zot ti abitye eksport pwason ti'n fermen e ti napa preski ditou vol kargo pour transport zot pwason, lefet ki serten laliny aeryen ti'n aret vin Sesel. Menm si sitiasyon pe konmans amelyore e serten marse in reouver zot lafrontyer, pa tou bato ki pe al lapes an menm tan e leksportasyon osi in redwir. Tou biznes ki angaze dan sekter lapes semi-endistriyel i swete ki ler tou keksoz i retourn normal, zot a kapab eksport en pe plis pwason. Isi Sesel, i annan en trantenn bato ki angaze dan lapes semi-endistriyel. Sa i presizeman lapes ton. E i osi annan kat biznes ki transform pwason dan valer azoute, ki an Angle i apel processors. Sa lendistri in fer fas avek en pe difikilte pandan sa peryod COVID-19, kot bokou avyon pa ti pe vin Sesel, e pei in depan plis lo Air Seychelles ek Ethiopian Airlines pour transport kargo. Serten bato in kapab al lapes pandan sa letan, me i osi annan ki pa'n al ditou. Bann ki'n kapab al lapes in bezwen fer laranzman avek lizin ki aste zot pwason pour eksporte avan ki zot deplase pour fer sir ki zot pwason i vann. Pandan 2 mwan edmi, mon pa ankor lapes ditou mwan. Akoz nou napa personn ki'n kapab petet aste sa pwason pour eksporte. E pa zis mwan, i annan enn de bann bato ki fek konmans sorti la. Me selman petet keksoz ava kapab regle ler bann avyon i konmans reantre dan pei. petet dan lefitir, parey nou annan Air Seychelles, i toultan in lo kote avyon pasaze, me la ler nou tonm dan en kriz, nou santi ki pour dir petet dan lefitir, menm lo kote sekirite alimanter, ki dan legim, ki dan pwason, ki dan nenport kwa, ti pou bon zot viz ver en pti freighter, en pti avyon kargo pour pei, akoz i annan ase demann pour export, menm pour fer antre dan pei, menm pour tir dan pei, i annan ase keksoz pour lemoman ki zot kapab deal avek. I donn nou en serten limit pour nou lapes, 120 pwason, me selman ler pwason pe morde, ou pa kapab, ou napa kontrol. Ou kapab lapes 200. La mwan mon bato i annan tek 200. Ou ganny mwan, selman konpannyen i pran. Sa i pran. Pandan sa peryod letan la, zot pe kapab al lapes toulezour oubyen annan serten limit? Non, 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 i annan serten limit. Nou tenir en pe letan. Parey la, ler nou antre, nou tenir apre en semenn ater, en semenn edmi, apre nou al ankor. Ou ganny mwan? Akoz i annan plizyer bato ki bezwen aktivite, bezwen viv zot osi. Ou ganny mwan? Be pri ki zot pe vann zot pwason in desann, ganny afekte menm? Non, non, pa ganny afekte. Pa ganny afekte. Kot konpannyen mon ete, pa ganny afekte. OK, i stab, i rantab. Avan sa, parey mwan, mon ti pe fer at least dan en mwan, mon ti target de trip dan en mwan. Prezan de trip dan en mwan, letan nou ti ale, nou target, nou ti kapab anmenn above 4 tonn. Be vi ki parey ki pour lemoman, pour nou tou kapab ganny en sans pour travay, factory ki nou pe travay avek i dir koumsa, at least, i annan en serten kantite ki zot anmennen. Akoz si ou anmenn en kantite, i pou vin, zot pa pou kapab eksporte. Akoz pou napa load pour met lo avyon. Well, la pour lemoman, parey la, nou pe fer parey 3.5. Prezan nou antre nou, nou kordinen, nou dir at least si nou pe ganny nou en 100 pwason, e lakonpannyen i dir nou, be Vandredi nou pou annan flight, e nou, nou a organize nou antre pour nou kapab ganny sa pwason, pour konpannyen gannyen pour li eksporte. Nou byen satisfe so far, pa kapab konplent pour sa letan ki ete la. E si nou zis priye ki keksoz pa get worse, ki nou kontinyelman travay, nou anmenn nou rannman pour lekonomi. Dan sa biznes, i osi en eksportater. Malou Seychelles i nouvo dan sa biznes leksportasyon pwason. I ti komanse an Fevriye sa lannen, e zis 3 semenn pli tar, sa biznes i fer fas avek defi ki COVID-19 in anmennen. Direkter Zeneral Malou Seychelles, Muditha Gunatilake, i dir zot abitye eksport pwason Itali, Lespanny, Grann Bretanny, Letazini e Laolann. Zot ti pe depan bokou lo vol Etihad e Qatar Airways pour eksport zot pwason avan. Suddenly, when the airlines stopped coming to Seychelles, we were not able to go fishing anymore because we could not send any exports. Then those countries got impacted as well. As you know, Europe had a big impact, and restaurants and hotels and other places closed where this fresh fish goes to. And the same in the US. So there was double. One, even though there were orders, we could not send because there was no way of means of sending out. And only recently, Ethiopian just started sort of cargo. There's only one plane out. But again, that option is not feasible because it does not cover all the places where my customers are. And there's no other much alternative options because we have to compete in terms of pricing in the global market, which means the alternative options we have available, the prices are too much, too high for cargo. So if cargo used to be $2, $3, now you're paying $7. So what price do you sell your product to the customer? Sef Egzekitif par enterim Lotorite Lapes Sesel, SFA, Cyril Bonnelame, i dir ki zot okouran bann problenm ki sa sekter pe fer fas avek e ansanm zot pe sey rod en solisyon. Selman at the same time, nou avek Minister, SFA, pe asize avek sa bann processors pour regarde ki mannyer nou kapab travay pli pre ansanm, dan en fason en pe kordinen, pour nou kapab ed zot ganny sa market. Me selman, toultan mindful ki i annan limitasyon pour ki zot kapab eksporte, akoz de pli zan pli lezot marse i ouver, the main market ki ou ti abitye anvoye, parey Lanmerik, parey Lerop, pe konmans ouver la, e nou pe regarde ki mannyer nou kapab travay en pe pli pre avek zot pour zot kapab eksport zot pwason. Selman wi, la zot in konmans ale pour rod pwason. Selman nou bezwen fer konpran ki an se moman, bann freight rates i ase eleve, konpare avek pre-COVID. And sanmenm sa ki fer li pour dir zot pri, ler i ariv dan destinasyon parey Lanmerik, parey Lerop, i pa konpetitiv. So, nou pe gete ki mannyer nou kapab travay even a bit closer, pour gete si nou kapab fer zot ganny en bon freight rate. Antretan, bann peser, propriyeter bato, processors ek eksportater i swete ki sitiasyon ava amelyore dan bann semenn ki pe vini, sirtou avek reouvertir airport Lendi. Labank Santral i dir ki in konmans en seri rankont ozordi avek bann parti prenant, enkli reprezantan sekter prive, lo sa Private Sector Relief Scheme ki in met an plas pour asiste bann pti e mwayen biznes ki annan problenm reveni akoz sitiasyon COVID-19. Akoz bann konsiltasyon e travay teknik sa semenn, Labank Santral pa'n fer son konferans lapres ozordi pour adres lenplimantasyon sa lasistans pour sekter prive e pour osi napa konferans lapres Vandredi ki fer tou le semenn ki koz lo stratezi e polisi rezerv deviz etranzer. Tou le de konferans lapres pou fer semenn prosenn. Lasanble Nasyonal ti aprouv en prozedlwa tar yer swar kont vyolans domestik. Sa prozedlwa i fer vyolans domestik vin aprezan en akt kriminel e i osi elarzi definisyon vyolans domestik. Dapre statistik Tribinal Lafanmir, lakantite ka vyolans domestik in kontinyelman ogmante depi lannen 2000, ler lalwa lo proteksyon viktim vyolans ti vin an fors. Legzanp, ti annan 122 ka ki ti ganny raporte an 2000, 172 an 2006, 226 an 2007, 371 an 2019. An gro, depi 2009 ziska 2019, 5429 ka ti ganny anrezistre avek Tribinal Lafanmir. Pandan sa peryod, tribinal in fer 692 zonm sorti dan lakaz familyal pour kapab donn madanm ek zanfan kek proteksyon. De lot kote, in annan 40 madanm ki'n ganny tire dan lakaz akoz zot ti pe okazyonn vyolans. E Minis Mitcy Larue ti dir yer, ler i ti pe prezant sa prozedlwa dan Lasanble Nasyonal, ki ler in arive pour met en lafen avek sa sitiasyon. Parey ki mon ti fer dan mon lentervansyon lo lamannman Children's Act, ki bann pinisyon korporel ti ganny ban, sa prozedlwa ki devan nou i osi enportan pour nou pei. Vyolans domestik i parey en kanser ki'n ronz nou sosyete. I afekte bokou endividi, fanmir e osi zanfan. Tro lontan in ganny gete konman en zafer prive e nou'n vir ledo avek bann viktim e les bann abizer krwar ki zot annan drwa pour kontinyen abize ki mannyer zot anvi e kit viktim san rekour, akoz bokou fwa sa bann pov madanm e zanfan i bezwen depan lo zot menm. Vyolans domestik pou antre dan lalwa konman en lofans e tou sa ki fer li pou bezwen fer fas avek konsekans. Tou dimoun i kapab donn bon legzanp e dir non a vyolans. E se dan nou lakour ki nou pratik bann aksyon non vyolan e montre nou zanfan ki mannyer pour viv byen. De le komansman deba, ti evidan ki sa ti en prozedlwa ki ti pou ganny sipor tou dimoun, pe enport zot afilyasyon politik. Ziska ozordi, nou lalwa pa ti pe rekonnet tou vyolans domestik konman en akt kriminel. E nou Family Violence Act ti pe zis donn proteksyon viktim e pa ti pe vreman deal avek konportman kriminel bann ki koz vyolans. Avek logmantasyon dan bann ka vyolans e gravite sa bann tel vyolans, mon senserman krwar ki en tel Bill i annan en gran merit e mon santi ki en tel lalwa ti'n merit vin dan Lasanble bokou pli boner. Sa lalwa i donn vyolans domestik en definisyon pli larz ki avan. E sa i enteresan, parski i enkli labi verbal, sikolozikal, emosyonnel, fizikal, ekonomikal, seksyel, entimidasyon, sirveyans san lotorizasyon, harassment, dan konteks relasyon domestik. E dan son konklizyon, Minis Larue ti ankor enn fwa dir avek bann abizer, ki swa zonm, ki swa fanm, ki sitiasyon in al en pe tro lwen e i pe al sanze avek sa nouvo lalwa. Lapel ki mon pe fer ek nenport ki ki fer en aksyon vyolan, met zot lekor dan soulye sa viktim e sa zanfan, e konnen ki ler nou met an aplikasyon sa Lalwa, i pou anmenn en vre transformasyon dan fason fer, gide par bann protokol e lezot sipor legal. Dan staz komite, ti annan ankor enn de lamannman ki Bills Committee dan Lasanble Nasyonal ti met devan, e dan vot final, tou le 26 manm Lasanble Nasyonal ki ti prezan ti donn zot sipor sa prozedlwa. E lota ozordi, Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon mennen par MNA LDS Bernard Georges. Sa mosyon i demann sa ki Msye Georges in apel en konversasyon nasyonal ki enplik tou brans gouvernman pour kapab fer fas avek bann difikilte okazyonnen par COVID-19. Demann ti konmans semenn pase e in kontinyen bomaten e ozordi apremidi. Tou bann manm prezan ti siport sa mosyon. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in kontinyen son travay ozordi e enn parmi bann temwen ki zot in ekoute i frer Rival Dugasse. André Dugasse ti pe donn temwannyaz dan ka kot kondannen Rival Dugasse ek Patrick Sopha ki ti'n sove prizon ti ganny touye kot en lakaz Pointe aux Sales. Dir li wi, mon konnen ki bor i ete. Sete Msye André Dugasse, frer kondannen Rival Dugasse, ki ti ganny touye ansanm avek kondannen Patrick Sopha dan en lakaz Pointe aux Sales, ki ti donn lenformasyon kote son frer Dugasse e Sopha ti ete. Sa ti apre ki zot ti'n sove prizon e lotorite ti pe rod zot. In dir ki i ti donn lenformasyon lo lokasyon sa de dimoun an bonn fwa, an krwayan ki zot ava ganny arete e retourn prizon. Dan son temwannyaz apremidi, i ti dir ki i ti koz avek en serten manm de lafors, Ronnie Mousbe, ki ti apros li e ki ti dir li ki zot pou aret son frer. Mwan menm mwan, mon pa ti ekspekte zot pou ganny touye mwan. Akoz li ti dir mwan i pe al tyobwa bann dimoun. Sa zour mon ti pe travay Newport lo bato ton, mon Casual Labour, i ti war mwan pase, i ti kriy mwan. I demann mwan lenformasyon lo mon frer. Si mon konnen ki bor mon frer i ete. Mon dir li wi, mon konnen ki bor i ete. So, mon fini travay son lazournen antye, mon mont kot mwan. E la mon dir grantantin, mon manman, mon pa dir gard ki bor mon frer i ete. Mon manman ti koz avek Ronnie Mousbe. Ronnie Mousbe ti dir li i pe al tyobo mon piti. Msye Dugasse ti dir ki i pa ti ganny dir deswit ki son frer ti'n ganny touye. Mon ti kot kordgard Anse Royale mwan. E en gard ti vini, en solda ti vini, dir mwan tou keksoz i oke. Mwan, mon pa konnen si zot ti fini ganny touye mwan. Zot ti lo site zot, bann Mousbe ti'n al lo site. Mwan, solda ki vini, i vini dir mwan tou zafer i oke. Epi dan lannwit, ganny en call. En dalon mon frer, i dir, be, ou frer in mor. Letan ou ti get son lekor, eski ou ti kapab dir ki mannyer in ganny touye oubyen dan ki fason ki'n ganny touye? En ta koud bal lo la ti annan. Ta koud bal, ti brile ek sigaret tou partou lo li. E frer kondannen Patrick Sopha, Jerry Sopha, ki ti osi donn son temwannyaz apremidi, ti dir ki i ti fer li son devwar pour rod otan lenformasyon lo sa lensidan. Mon pa konnen si keksoz ti ariv sir plas, mon krwar keksoz in ariv sir plas mwan. Apre, avek bann resan lenformasyon ki mon'n gannyen ler mon'n fouraye partou la, keksoz ki'n sorti se sa bann dimoun ti dan sa lakaz, zot ti menm demann pardon, zot dir zot a koze. En adisyonnel lenformasyon, i annan en mesye, mon krwar Sosoni pou vin isi, in dir pour dir li avek en dimoun, pour dir li i ti ale dan sa group dimoun, sa solda li, li pa ti tir lo sa bann de prizonnyen, mon frer avek Msye Dugasse. I dir li ti tir lo miray. Anfet, se Msye Sopha ki'n anmenn sa ka devan komisyon, vi ki i santi ki sa aksyon ki'n arive avek le de kondannen kot zot ti perdi zot lavi apre plizyer koud bal, i enzis. Drwa fondamantal e lekspektasyon bann Chagosyen ki pe reste Sesel e Moris i devret ganny respekte ler Chagos i retourn koman en teritwar Moris. Chairman Komite Chagosyen Sesel ti pe koz apre ki Nasyon Ini in reviz son map lemonn ki endike aprezan ki sa larsipel i form parti Moris. Yer, Premye Minis Morisyen ti deklare ki sa map ki'n ganny amande i en devlopman enportan pour zot reklanm sa bann zil. Nouvo map Nasyon Zini dan Losean Endyen ki montre zil Chagos konman en teritwar Moris, i en devlopman enportan dan sa zistwar tris konsernan sa larsipel apre 55 an. An 1965, Grann Bretanny ti sezi sa bann zil avek Moris, ki sa letan ti ankor enn son koloni, e deklar li konman teritwar Britanik dan Losean Endyen, BIOT. Bann Angle ek bann Ameriken ti pous tou bann zabitan lo sa larsipel pour permet Lanmerik konstri en baz militer lo enn bann zil laba ki apel Diego Garcia. La, apre en an apre ki Nasyon Zini nepli rekonnet souvrennte Grann Bretanny lo sa bann zil, swivan en rezolisyon an Me 2019, in fer sorti en nouvo map ki rekonnet li konman teritwar Morisyen. Pour kominote Chagosyen ki Sesel, zot in byen akey sa devlopman, me zot annan serten rezervasyon. A lafen di zour, sa map in dir i annan final endorsement Nasyon Zini pa ankor finalize, ki Moris i annan en claim lo la, e gouvernman Angle still annan title on it. So, i pa final sa. Selman, of course, Moris, baze lo listwar ki mannyer dekolonizasyon in arive, zot annan some drwa, serten drwa pour zot claim sa bann zil, e nou konpran sa nou. Selman ki nou krentif, e ki a lafen di zour Moris i bezwen montre ki si zil i retourn kot zot, ki serten drwa fondamantal, lekspektasyon Chagosyen i bezwen osi ganny respekte. Parey zot anvi gouvernman Angle respekte drwa, zot drwa, nou ekspekte zot osi ki zot respekte drwa Chagosyen. Parmi bann lenkyetid ki kominote Chagos i annan, se ki zot krwar zot pou ganny met alekar ler sa teritwar i retourn avek Moris. E deza zot dir zot in fer kontak avek gouvernman Morisyen pour evite ki sa i arive. Zot polisi, zot stratezi, azanda ki nou, nou war pour le moman la, e ki ler zil i retourn, si zil i retourn Moris, bann Chagosyen Moris pou ganny diluted konman en average Morisyen. Ou en Morisyen, ou annan drwa parey tou lezot Morisyen, e Moris ki pou ale pour devlop sa bann zil, or whatever proze ki zot pou annan pour sa bann zil. So, nou pa le sa i ariv koumsa. E nou deza konmans, mon deza al Moris personnelman, mon zwenn mon counterpart laba. E nou ti agree avek avoka ki i annan serten pwen fondamantal ki nou devret nou de ansanm al devan Mr Jugnauth, Moris, e prezant avek li ki nou lekspektasyon. Ler nou ti laba, nou ti agree, nou fer sa bann pwen devan avoka, mon'n anvoye, e mon pa ankor ganny larepons lo la. Apre sa lanons ki Nasyon Zini ti fer, Premye Minis Morisyen Pravind Jugnauth ti fer en ladres lo televizyon pour selebre sa lokazyon. I ti osi demann Atlas Lemonn, Google e Apple pour zot osi sanz zot map. I reste aprezan pour vwar ki Grann Bretanny pou fer kot i ankor pe refize pour rann sa bann zil. En group travayer Sri Lanka i dir ki zot pe fer demars pour retourn se zot, me zot pe ganny en pe difikilte. Zot ti rankontre dan Peace Park lo tar bomaten pour esper zot reprezantan ki ti sipoze al en meeting avek zofisye O Komisyon Sri Lanka isi. Zot dir ki zot pa pe ganny sipor O Komiser pour zot retourn Sri Lanka. Nou'n kontakte biro O Komiser e son chargé d'affaires i dir ki O Komiser pa dan pei, me selman ti annan en ventenn Sri Lankais ki'n vin fer prosedir pour zot retourn Sri Lanka. E pour termin bilten, mon rapel ou bann pwen prensipal. Minis responsab pour tourizm i eksplik bann mezir ki pe ganny pran letan pei pou rekonmans akey bann viziter byento apartir Zen, e sa pour bann viziter ki sorti dan serten pei selman. Sekter lapes semi-endistriyel pe repran zot aktivite dousman apre en peryod letan dan COVID-19, kot ti napa preski ditou vol e plizyer pei Lerop ti'n ferm zot lafrontyer. Lasanble Nasyonal in aprouv en prozedlwa ki donn lotorite pouvwar pour pran aksyon kont dimoun ki enplike dan vyolans domestik. Enn bann temwen ki Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in ekoute ozordi i frer Rival Dugasse, enn bann prizonnyen ki ti ganny touye ansanm avek Patrick Sofwa, Pointe aux Sales. E sitiasyon COVID-19 dan larezyon, ozordi Mayotte in rikord 11 nouvo ka e La Réunion enn. E vwala, bilten terminen. Mersi bokou pour latansyon e bonswar.